marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton diporbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nung nga dipabotohon ibana tuho, ale jolma, manang ahana denggan jala manang ahana niluluan ni Jehovah siyan ho. Ima na mangulahon uhum sambing, dohot holong ni roha di habasaon, jala marpangalaho haserepon maradopon de batam. Haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan de bata para si roha na sumurung, mauliate maroha nami tuho, ala di joho hami tu pakirimon di hangoluan sa leleng nileleng na. Sailehon matondim tu roha nami, asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni roha nami, jala asa hulului hami, akan na di banua ginjangi. Pargugoy mahami manaluhon sa luhut na naing mangambat hami tuhasonangan. Say paganda haporseaon, pakirimon dohot pamopomon ni rohanami. Asamo nang hami rodi ujung na, laho manjalo tupali hami di jolom, ala ni anakmu, Tuhan Yesus si Pangului. Amen. Epistel patujolo ni Jamita dihita, imana tersurat di 5 Musa 10 ayat sia sahat rodi 10 tajahama marsikat soring. 5 Musa 10 ayat sia sahat rodi 10. Patik mangurai pardebataon sileban dohot pangarundingon. Ia dung masuk ho tutano silehono ni Jehovah debatam tuho. Dang jadi ho marsiajar mangulahon maniru. Bias-bias na niulahon niak kabangsoon. Manang sibahen panutupi, manang martondung, manang na manukun begu ni namate. Ikon sundeng gando anggo mardongaton ho Jehovah de batam. Olat ni ido sahakna, martua duakka na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amin. Tapuji Tuhata, sian bukuende nomor 745, ayat sada dohot tulu. Langsung ni
Asini rohama dihamu dohot dame, nasian debata amatai, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Horas marita saluna. Diamu akamang dohot taminang, nama dohoti pertangyangan ni huriata, naronoeng tu gerejaon, suaksoni na maddohoti pertangyangan marhite live streaming di bagas tabe. Tajahama hatani debataan agabe turpuk dihita ima natar surat di ulaun ni apostel biddu 10 sia mamuka sian ayat 10 tolu sahatu ayat 20 hujahama dihita manang torok dita babibil ta bodo sude atong tajahama marresponsoria hujahama ayat 10 tolu dungi ruas suaksonganima sahatu ayat 20-an non. Songanama tersurat di si. Jadi adong madeba Jahudi nama otaot akasi pabali begu na manguji maka tahon guarni Tuhan Yesus tuaka partoddi nahudari. Akanina mangasahon Yesus na binaritahon ni si Paulusi huba balima hamu. Alai ninna toddi nahodarima mangalusinasida. Nahutadda do anggo Jesusi. Si Paulus pe huboto do. Alai anggo hamu ise do hamu. Jadi di boto saluhut talak Jahudi mai rodi halak gorik na maringanat di huta Efesus. Gabe songgok mabiar turohana sida saluhut. Jadi tongamma goar ni Tuhan Yesus. Jalalado sian akana mangulahon hadatuon na jolo palunggukon aka pustahai disoksohi mai di jolo ni saluhutna dungi diasam ma argana jadi dapat ma 50.000 rupiah. Ima sahana. Hurian itu hata turpukta sadarion patorakon taringot tu asa jamot tu hadatuan. Asa jamot tu ahli-ahli tenung. Asa jamot sian peramal-peramal. Asa jamot huria sian kepercayaan tahyul. Buasa songonia kamang dohot taminang anggo hakristenon takas do taboto nunga dipatuduk huaso ni Tuhan Yesus nasa huaso narong di portibion. Alanido holat Yesus do sumber hangoluan jala hola siat debatado jalon sumber ni gogo. Jala hola siat debatado sumber ni manangaha si pangidota di ngoluan.
Ido bain na didok di patik paduahoni hartai patik paduahon. Dang jadi sumanonmu jala dang jadi kanomu manangaha. Bah, so na so lancar lu wano. Bulat nama itu sekolah minggu. Takas jo, tawajo. Sudah jo ita, saya 2 tolu. Sakot dobe. Yang gotong gabe si sobaon, manang siuluan. Manang dang jadi ganaon, jang jadi sumanon, manang bentuk api na benua kijang, mungkin roh-roh di sana ada ikon-ikon hebat. Di Hapor Sehal ada naga-naga. Manang na di Portibion, do na di Toru yang gotong gabe si sobaon, manang siuluan. Holani sedo si sobaon di bata. Holani sedo siuluan di bata. Ayat harian hari ini kita harus lebih taat kepada Allah daripada kepada manusia. Ahado hadatuan, ahado tahyul, ahado tenung, ahado peramal. Ima percaya kepada akal manusia. Percaya kepada kemampuan manusia. Percaya kepada kekuatan-kekuatan gaib. Percaya kepada kekuatan-kekuatan roh-roh. Di luar daripada Allah yang kita sembah. Ada. Anak nido. Ikut si pasidingot tadi di jamaah Sonari. Apalagi kita anak Batak warisan leluhur, agama leluhur ada kaitannya dengan kepercayaan leluhur. Mungkin masih ada belum terkikis. Alai takas do hatani di Batak, di podahot di turpuk tersedarion. Udang adong be. Na menukun adok sahid na musukun ahado sahid tu pungin na. Nah, laut udah itu. Tu dokter do itu merubah itu. Tarabas sita-sita anak. Ahado hangalaku pungin na. Laut udah itu. Tang lau martangiak. Nah, adok sesuatu na pojok di rohana. Ayah ado na salahku. Nah, laut udah itu. Nah ini yang jala turpuk jami tari minggu takas do itong diorai. 5 ulangan 18 bahwa Musa mengingatkan dengan tegas kepada bangsa Israel. Jika mereka sudah tiba di tanah Kanaan, jangan percaya kepada roh-roh petenung. Jangan percaya kepada peramal-peramal. Jangan percaya kepada penyihir-penyihir. Jangan percaya kepada peramal-peramal yang tidak menentu. Karena nido ada peramal memprediksi akan apa yang terjadi. Benar atau enggak? Toho menang daun, HP nggak khawatir hita, HP dak toho. Molo toho, danggur-danggur toho, HP nganer pesita. Karena nido taringot tu ramalan apa yang akan terjadi besok dalam hidup kita. Alkitab berkata, percaya dan berpengharapan kepada Tuhan. Kita asa pikiran kita doakan, dan kita percaya Tuhan akan mewujudkan itu. Jangan percaya kepada roh-roh petenung. Saya sahid donoaing jalak Batak, apalagi ini mau pilkada, bulan 12 ya. Makanya itu tahun lalu kita sudah pergi wisata diakonia ke Bonapasogi. Kita sudah pergi ke Pusuk Buhit. Katanya banyak juga di situ nanya-nanya apa. Saya pikir inilah iman kita harus diuji. Kata kunci patik paduahoni yang gotunggawi si sobaon mana siuluan. Holat debatado si sobaon. Jala holat debatado si uluan. Alanido ido rumus mangalo ada tuan. Ido rumus mangalo tenung-tenung. Ido rumus mangalo aka peramal-peramal nyuluan. Jadi kalau dulu di pasar-pasar banyak itu. Nang dijo berek tangan mina. Bereng. Oh harong do. Lima do tahi anakmu. Daong opat do. Ima. Opat do kan. Nah. Kita do syukur atong. Nah. Memang no patut
dua diburukan na dak tulu do ima na tulu ima sakangan do kan siapudan ima siapudan ni do nama. Jadi songo-songo ni do banget tong. Jadi sugesti. Ay memang adong luar sak mutaring tu geleng woto do inna. Isi na sorong ngarsak na taring tu geleng ade. Pas deh ay medai luar sakku tinggal kalas apalagi mana bedel ngau woto ya ni. Asing do bertubun na julu. Torin nama. Ingat tamu jo inna. Jadi lama hamu tu tabak nyepunguna na julu. Buma pirani manuk na birong torin nama tong. Itu hal-hal seperti itu yang sering membuat kita terhisap kepada rekayasa pikiran. Ada Tuhan, rekayasa pikiran orang yang menjebak kita kepada seolah-olah ada kekuatan lain di luar daripada. Padahal Allah sendirilah yang berdaulat dan memiliki otoritas atas kehidupan kita ini. Ido iko siya porsia utala. Nido dak porsia kita taringotu ada Tuhan. Nuaing di jodoh bukta kita sada contoh kasus. Jaladang boy pakeon atas nama Yesus tapi dengan tujuan lain. Ada sekelompok orang yang disebut namanya anak-anak Skois, yaitu mereka itu percaya kepada petenung-petenung. Mereka itu memanfaatkan ahli-ahli perdukunan. Ada kelebihan yang dilihat mereka dari Paulus. Paulus itu bisa menyembuhkan orang di dalam nama Yesus. Paulus itu bisa menyembuhkan orang yang dirasuki roh-roh jahat. Paulus itu bisa menyembuhkan orang dengan kuasa doa. Dan orang heran. Maka anak-anak Skois ini mencoba. Dia tidak pengikut Paulus, dia tidak pengikut Kristus. Tetapi apa yang dipraktekkan Paulus itu dipergunakan. Karena terjadi, mereka mencoba mengambil. Saya minta membaca ayat 13. Kita baca bersama-sama. Karena terjadi di sini, ini anak-anak Skois mencoba memakai praktek Paulus terhadap apa yang mereka lakukan. Silakan kita baca bersama ayat 13 1 2 ya. Jadi arong madiba Yahudi nama taot akasi pabali begu na menguji hata guarni Tuhan Yesus tuaka partor di nahudar akanin nama mangasahot Yesus nabi naritahon ni si Paulusi upabali mahamu. Jadi ada namanya anak-anak si Skoias mempraktekkan mengusir roh jahat atas nama Yesus yang diberitakan oleh Paulus. Kalau Paulus mengusir roh jahat dalam nama Yesus, anak-anak Skois ini sudah 3 lapis. Mengusir roh jahat dalam nama Yesus yang diberitakan oleh Paulus. Ingat dulu lapis betok. Ana terjadi dia saplopati rak majajo ita. Aka anak ni Skoias sada malim ni Yahudi pitu halak do nama bahasa ayat 5. Jadi omma warna kalapi tonggam. Naing diusir nasida, habe, udah dulu Yesus, udah dulu si Paulus. Hoi si ho, enak. Berikut nak, tajah aja na berikut ayat 16. Imak. Jadi dang maborus todina hodari. Alai gabela todina hodari mana hobi nasida. Ibu kuli gai mabugang masai mara bahkan lari terbirit-birit. Angkam dok nanaing dohonon ni jamitaon ima dipaingot tata ni debatadon nama meraktekon gorni Tuhan Yesus tetapi bukan dengan tujuan memuliakan Kristus.
Di paingot hatani di batado di turpuk taon ima orang-orang yang memanfaatkan dalam nama Yesus tetapi bukan untuk tujuan kemuliaan Yesus. Mereka hanya memakai dalam nama Yesus itu mengusir roh untuk mendapatkan keuntungan. Kita baca ayat 18 itu, ayat 19 di situ ada transaksi uang. Mereka memanfaatkan perdukunan dalam nama Yesus tujuannya untuk mendapatkan salari dan uang. Jadi hanya melabelkan Yesus itu untuk kepentingan uang. Apa yang terjadi? Di sama di ayat 10 king ditahobi to dina hodarima nasida. Isi nasida di si ima anak-anak skoyas atau anak-anak skewa yang memanfaatkan nama Yesus untuk mengusir roh, tetapi bukan untuk kemuliaan Tuhan Yesus. Ini alanido Aparjolo diturpuk tau di paingot do huria. Gereja diingatkan supaya memakai nama Tuhan Yesus itu untuk memuliakan Kristus. Bukan untuk memakai nama Yesus itu untuk kepentingan-kepentingan lain. Memakai nama Tuhan Yesus itu untuk kepentingan-kepentingan ekonomi. Memakai nama Tuhan Yesus itu untuk kebutuhan uang. Sisi mo perong do namar goar di ulaunya apostolon dipanggil do ibana saya dituhori ibana waso karunia kesembuhan nih di mana orang praktek simoni itu hor asa boy ujungnya di palau daksong nih hana jauh ini mata main itu dibombardir kita. Siapa tahu COVID ini menguji juga kita, menguji iman kita juga yang disulap dengan ibadah-ibadah palsu yang hanya menjual nama Tuhan Yesus tetapi bukan untuk kemuliaan nama Tuhan Yesus. Praktek kesembuhan, praktek doa, praktek pemberitaan Injil ikon bertujuan tu napasangapon Kristus do. Ima rakmajama jita ayat 10 itu. Jadi diboto saluhut halak Yahudi mai rodi halak gorik nama ringanat di huta Efesus gabe songgok mabiar turohana sida saluhut jadi tongamma goar ni Tuhan Yesus. Jadi tongamma goar ni Tuhan Yesus. Rupanya sudah banyak praktek-praktek yang memakai nama Tuhan Yesus. Sudah banyak praktek-praktek atau perbuatan yang memakai nama Tuhan Yesus tetapi bukan untuk memuliakan Kristus. Sudah banyak yang memakai kuasa-kuasa atas nama Tuhan Yesus, tetapi bukan untuk pemberitaan penyebaran Injil. Dan hari ini diingatkan, anak-anak skewa diusir oleh roh yang mengatasnamakan mereka mengusir roh itu. Roh itu juga yang mengusir mereka. Dan inilah Yesus sendiri harus diberitakan secara benar dan harus menjadi kemuliaan nama Tuhan Yesus. Jadi tongamma hatani Tuhan Yesus. Rikot dona kamang do taminang atong di perngulun ni halak Kristen ido bana di patik paluluhon aro tahe patik patuluhon dan jadi do honon yang ko soture ay itu dan jadi dohonon yang ko soture ay hona do sogot aka namar sineang ni goar. Rupanya sudah banyak namar sineang di goar ni Tuhan Yesus. Dari kalangan orang anak-anak Yahudi zaman itu di kota Efesus. Neang goar ni Tuhatai di bain nasida. Neang goar ni Tuhatai Yesus di bain nasida. Bahkan diselewengkan nasida dengan praktek-praktek simoni, dengan praktek-praktek pertenungan, dengan praktek-praktek perdukunan atas nama Tuhan Yesus. Tetapi bukan untuk kemuliaan Kristus. Turpu homadok disonggoti hatani di bataro jol masih songoni.
Disonggoti hatani di batado pangalaho na memakai nama Tuhan Yesus bukan untuk kemuliaan Kristus. Hidup banai dok dison diturpuk tahun gabe songgok mabiar tu rohani saluhud. Yang selama ini mempraktekkan nama Tuhan Yesus dengan tidak benar. Yang selama ini mempraktekkan nama Tuhan Yesus untuk kepentingan-kepentingan pribadi. Tidak diturpuhon. Ima gabe songgok mabiar. Alanyaha. Ala toddinahu dari sediri mengalili nasida. Dilele haliluna nasida. Dilele hasalaan nasida. Atau dipraktik pelayanan. Dipraktik ningolun yakana porsea. Jangan menyebut nama Tuhan Yesus dengan sembarangan. Tetapi pujilah dia di dalam doa, dalam syukur, dalam pergumulan, dan dalam segala hal kehidupan kita yang membangun iman kita. Supaya nama Kristus semakin dimuliakan. Molo nungasongoni dampak na aha. Tidak madia sapulalui ima jadi torop sian akanaung gawe porsea ro manopodi jala pabuahon pabahenan nasida. Jadi gawe berubah. Jadi banyak orang bertobat setelah kejadian itu. Jala torokna sedia. Tajah ayat 10 sia sudah jadi tamat jahat. Dungi jasa margana. Ya. Jadi setelah peristiwa anak-anak sekolah sini, mereka itu jadi takut. Akai sih nama besongani, ayo kumpul. Saya dia dapatmu. Jadi kumpul semuanya. 50.000 rupiah di zaman itu. 50.000 rupiah. Gaji satu hari, Rp1 masih. Jadi nggak sedih yang mulut tebedikon. Zaman itu orang digaji per kepala Rp1 satu hari. Jadi mau ngomong 50.000 rupiah, nang nabi noto biar. Inilah praktek bisnis yang sangat menggiurkan, menjual nama Tuhan Yesus. Bayangkan, sudah milioner lah ini sekarang, kalau dibandingkan zaman sekarang. Yang menjual nama Tuhan Yesus bukan untuk kemuliaan Kristus. Sekarang ini gereja diminta pertanggungjawaban. Gereja anak-anak Tuhan diminta sejauh mana kita memakai nama Tuhan Yesus itu. Supaya kita sungguh-sungguh bertobat. Jika ada kesalahan, jika ada yang memanfaatkan nama Tuhan Yesus itu, tidak diturpukkan bertobat. Asaro pengampunan. Asaro kamu bau niroha. Asaro masuk-masuk. Siap dibakar. Amang dohot taminang. Turpuk tersadari omat cai koras. Jala unang beniam marmeam ruas ni huria. Na perjolo taringot tuha datu ona de. Nah. Usah diri pe misalnya. Jodoh bergumul di konsultasi yak ruas ni huria. Amang bodoh maru besongonon ina. Ui. Ai dokon songonon. Anggo ramuan-ramuan deh terserah. Bisa saja dalam daun-daunan itu ada biji-biji tertentu atau mineral-mineral tertentu dalam tubuh yang kita butuhkan dalam tubuh bisa saja. Anai molorong no simsalabimna do porsia dibayar tangyak-tangyak na nasunya tusan no. Itu adalah praktek perdukunan. Ini harus kita selektif. Dong nomusen atuari diskusi ngalak kebetulan akhir ini saya pelayan di media sosial banyak yang sharing dengan Alkitab, chat dan ada juga praktek-praktek perdukunan. Jadi itiok misalnya on warisan marang naturia ho ramotamu jale korrawatamu non ikon miahamu dusali-salina. Bah, sampai begitu iya. Kalau gitu buanglah itu. Kalau cuma tanda hiasannya itu, kalau cuma hanya perhiasan nggak apa-apa, terima. Tapi kalau kau bikin misalnya harus 7 kali ini dioles ke kanan ke kiri, udah lain lah itu ceritanya saya bilang. Banyak, masih banyak pemikiran-pemikiran seperti itu di zaman kini. Artinya 2 rumusan itu. Molo
gabe porsia do hita. Dan jadi sobaon. Kalau kita diajak telah mendua, kok jadi ini kekuatan bukan Tuhan. Kok jadi beda? Left. Seperti zaman now ya. Udah nggak semua, left saja. Yang kedua, mangido hanguluan siani. Kenapa dari sini minta haluan? Mengapa dari jajat ini minta keselamatan? Enggak lah. Sorry. Keselamatan ini hanya dalam nama Yesus Kristus. Sama seperti seorang letnan yang bertanya kepada, kalau begitu apa yang saya lakukan? Orang letnan penjaga penjara khawatir karena rasul yang dipenjarakan itu terbuka pintu gerbangnya supaya mereka keluar dan lari. Maka penjaga penjara ingin bunuh diri. Syukum masih Petrus atau ngah ada banyak pun. Porsia mau dohot isini bagasmu asama dua. Jadi ini harus percaya kepada Yesus Kristus. Jadi ini tugas kita sekarang Amang dan Inang supaya di zaman ini kita dituntut untuk lebih waspada. Supaya lebih percaya, lebih sungguh-sungguh kepada Allah yang memberikan kehidupan. Enggak usah pergi meramal-meramal ke petenung-petenung yang percaya kepada tahyul. Tetapi bawalah dalam doa karena sumber pengharapan kita dan masa depan kita adalah di tangan Tuhan. Karena itu hanya percaya kepada Tuhan, menanyakan dan bisa minta dalam doa. Makanya orang Kristen ini harus 3 hal ini harus ada. Yaitu iman, kasih, dan pengharapan. Jadi pengharapan itu sama siapa? Sama Tuhan, bukan sama peramal. Ini yang mau ditingkatkan. Yang kedua, yaitu jauhkanlah penyelewengan dan praktek-praktek yang menjual nama Tuhan Yesus untuk kepentingan-kepentingan pribadi. Harus dihentikan. Atas nama apapun itu. Harus dihentikan. Memberitakan Kristus harus bertujuan untuk kemuliaan Kristus. Asa tongam berita taringot tu Tuhan Yesus di nguluni naporsea. Mula songoni dua kamang doh taminang turpuk tahun majauh hitan waeng. Asa sudah hita makanguluhan. Hola Yesus do sumber hanguluan. Hola Yesus do sumber kehidupan. Siani bana mana tepang hidup. Mala tung adok pena ni pikiran ni rohata. Mala tung adok pena buntu pikiran tadang terpecah kok kita. Persoalan nama sading nguluta. Bisa konsultasi kepada ahli. Yang ahli di bidangnya. Jangan ke dukun. Dan berdoa. Supaya Tuhan memberikan petunjuk. Banyak cara. Tuhan tunjukkan bagi kita. Jalan. Yang bisa kita tempuh. Di saat kita tidak bisa berpikir lagi mencari jalan keluar dalam persoalan hidup kita. Jangan pergi ke dukun. Jangan pergi ke petenung. Tapi berdoalah. Tuhan akan membukakan. Ini yang penting. Supaya kita semakin percaya bahwa Yesus itu sumber kehidupan kita. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan mau lihat emak dihatam nauku bege hami di bornginon. Dialohodo nasa praktek ini hada tuan. Dialohodo siatonga-tongan yang karuas ni huriam. Napor sia tu akka pilihan. Dohot akka tuha porsiaon namaralo tuhatam. Ali Tuhan sai pagomos jala patubu maha porsiaon ni sardok ruas ni huriam. Asalam porsea situ Tuhan miliho. Jala holakodo ihutonon nami. Ali Tuhan. Sai togu-togu makarwas ni huriam. Jala ramoti parmahani nasida. Asa onang di beta-beta portibion nasida. Gabi manibil siadalan lomo ni roham. Molotung adok penapojok di rohanami. Dang boy hami berpikir. Dang boy hami majalahi jalan keluar dia ke persoalan nama sadingulu nami. Ali Tuhan. Parmahani hami linggomi hami.
jala. Sai patuduhom makadala sidalanan yakarwas ni huriam. Asa taruli na sida yakadinggan ni basyam. Korsiado hamil Tuhan ditarok tohi hodo. Akan na menyelewengkan. Na menyalahgunakan huwaso ni Tuhan Yesus. Tuaka nasodalanna. Ali Tuhan sai pauba makanatakang roha. Asa marhamu baon na sida. Alay sa uji maha porsyaon nami. Asalam marsitutu hami makatidda koko. Ali Tuhan. Suaksonganima perdalanan ni huriam. Disudia ka rencana program nahusak kapi hami satau bolonon. Tunggu dang akan terkendala. Ali Tuhan. Porsiado hami. Di botohodo na masa di pandemi COVID-19. Jala nunga di pabotohokoi Tuhami. Marhiti ha porsiaon. Manak songo dia pinamasa di ngulu nami. Sai linggung mamudo. Akana porsiariho. Atong sai mapurus Tuhan sini roham mahami. Suaksongani mali Tuhan. Sudiak karwas ni huriam. Molotung marukil nasida ala niaka persorion. Tarlumobi ma ala dampak COVID-19 di perdabu-dabuan yakarwas ni huriam. Tatap ma ali Tuhan. Roma ho mangurupi nasida. Asabui Tuhan. Daruri las ni roha akarwas ni huriam. Suaksongani mali Tuhan. Akarwas ni huriam namar sahih. Asa ho mali Tuhan nama jama jalan masuk-masuk kau buat na pinangan nasidabi. Asabui Tuhan malum nasida. Secara khusus Tuhan di pertanyaan nami bornginon. Buanon nami do naposom padita ka purba. Namar sahid nasida. Ali Tuhan tolong. Urupi jama ibana. Asa tanggal sahid siapa matangna. Asabui hibasa manamio mangula. Ditonga-tonga ni huriam. Mabaritaho barita naudi. Asima roham. Suaksongonima nyonya raja guguk bursi malango namar sahid ibana Tuhan. Tukse tuk pasu-pasu maka ubat na pinangan nina nami. Asabuya li Tuhan. Malum hilalaon nina nami. Mulak ibana sa rumah sakit hipas bayanomo. Gabi buy beraktivitas. Ali Tuhan. Upan saat tayo masudiak karwas ni huriam. Manak tu dia pinasida borhat. Lau mangula akasulon nabi. Tung pinaborhat. Jala pinatarwa mo manasida li Tuhan mulak tu bagas nabi. Daw siya nakamara. Bangso namin upasatan matuho. Asa huwali Tuhan na mangumdihon. Asa buya li Tuhan lamaju bangso namin. Tarluboy mapamarita namin. Lehos siya ni roha dos ni roha. Marang dia kebijakan-kebijakan. Sipatu paun na sida. Telah menyelamatkan ekonomi ni bangsa nami. Ali Tuhan, tung urubi ma jala patau nasidabi. Asimar hamali Tuhan jalo tangyang nami. Nahu sobbau kami tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus si hokop. Si palua hami. Amin. KBG Vokal Group Amadep. Ho ho maho paso saritami nalo jahodolaki di bahen hasusani rade dioniadi sai dereng dopat Yesusi
paso soho tungut mi paso ho ho paso sarita habi Sato ginari namai Dugiro halua oni Jonog doha song agadi Paso mahon so bi Soho hungut mi paso Soho hungut mi paso Paso sarita habi Soho tungut mi paso soho tungut mi paso paso sarita Endeta nomor 772 ayat sada dohot tulu. Tuhanku coba tureda lagi Tuhanku coba tiuplah kaki Siang nasaro hati Hubasat moluki Tuhanku coba tiuplah kaki Tuhanku coba tureda lagi Tuhanku coba tiuplah kaki Hubasat miliki itu tangan itu haki Tuhanku coba tiuplah kaki Martangi yang mahita. Ali di bata Jehovah namar bangsa di bono gijang. Puji-pujian ma Tuhan di pasahat roh nami na punghot tuho di bagasa boronginon. Allah di lala roh nami do Tuhan dengan nibasam. Na setotong mangaramoti hami saluhu na le Tuhan. Boy hami dungo na sugota sepodoman nami di bagasa na ipasot dolas ni roha. Jala diramoti ho, jala dipergugui hulu kami Tuhan, mangulak kaulan namin na maragabi manipak sadarion. Jalan baik pe Tuhan, adora sopiak kami di podoman nami, di pataruhoro kami sambagas nami ganup, marpungu di bagas joromon, di bagas nabadiot Tuhan, rap doa kedongan nami, di bagas nabe, lau patupa pertanyaan, lau mamuji, yai.
Alani Tuhan, mauliate ma nunga saur hatam na pinasa ni naposom Tuhan misaluhuna. Alani anggiak ma Tuhan hatam na kubegi hami, boy mian di roha do pikiran nami, jalasa boy hulau kami Tuhan di parungulun nami siganu pari. Diajari ho hami Tuhan, asa padauhon sian akaulaun hadatuon. Diajari ho hami Tuhan, asa kunak kami Tuhan sembarangan madok goarni Tuhan Yesus alai hola dipuji-pujian ditangiang do di hasusad do Tuhan. Alani sanggiak matodim to di perbadian atau tong mia di roh do pikiran nami asaina mengajari kami Tuhan satu tok kami porsia jala masihot porsia tuho. Debata Jehovah nama rabangsa ni mono gijang. Tuhan martanya kami tuho di perdalanan ni huriam, di pelayanan ni huriau Tuhan. Takas do di botohol Tuhan namasa di huriam siang soni sadok portibio Tuhan. Mungkin kurang do pelayanan di huriam oleh Tuhan. Alani nama sahon. Alai mangido kami tuho oleh Tuhan. Asa parbisuhamu kami sudah akka parhalado ni huriam, sudah akka pelayan di huriam oleh Tuhan. Asa boy hu pakai kami akka cara, akka metode Tuhan lao pasahaton baritam nauli tu akka ruasmu. Asa boy Tuhan marhiti akka ulah sosial, boy hu pasahatami tu akka huriam na membutuhkan. Ajalah sama hiti Tuhan lamar mulia manang guarmu nabadiai. Tuhan boto kami do piga-piga ruasmu oleh Tuhan na hona terdampak pandemi coronaon. Alani Tuhan mungkin dang boy terjangkau kami sudah nasida dia kainganan nabe. Marhito Tuhan martanya kami tuho asa homa ale Tuhan nagabi mangaleo solusi de nasida. Batuduho dala di nasida oleh Tuhan. Leon tu nasida oleh Tuhan pos niroha. Mau marusaha nasida oleh Tuhan nasa leno mudala di nasida. Alani Tuhan bahi roha do pikir nasida. Asa totong nasida oleh Tuhan mangido tu adupanmu. Asa totong nasida oleh Tuhan martangiang memuji do pasapoko di ngulu nasida Tuhan. Debata Jehovah nama rabangsa di wano gijang. Suang soni manang akka pamarita nami na saya totong oleh Tuhan bekerja keras laho pemulihan ekonomi dohot membuat solusi laho tu obat ni corona Tuhan. Bagi kami oleh Tuhan nunga dapo vaksin na laho boy mengobati corona. Alani Tuhan martanya kami tuho. Asa totong ma oleh Tuhan di bagasan pangaramatiom musalhuk nai. Asang giat Tuhan boy ditikina, boy dipakai laho mengobati sudi akan masyarakat oleh Tuhan. Asa nang gami abir kami oleh Tuhan. Asa totok kami Tuhan boy mengulak kalau nami di bagasan sonang ni roha. Jala boy kami oleh Tuhan beraktivitas songon na somal. Jala sa boy kami oleh Tuhan tetap marlas ni roha di ngulu namion. Yang songon ima Tuhan dia ke para medis na totong bekerja keras songon garda terdepan di lahu pencegahan dohot penyembuhan na hona terdampak corona homa na malih gogo di nasida le Tuhan suang soni manang aka keluarga homa na totong na malih pos ni roha le Tuhan sa totong masih gatung nasida tuho debata Jehovah na marabasa manugijang suang soni manang parhalado ni huriam HKBP di sadok portibion sa mulai parhalado pusat satu tingkat huria Tuhan na mangarade di periodisasi ni huriam tingkat distrik suang soi nang tingkat pusat na nangro tu pasatay matuhole Tuhan asa homa na parsahalayak ka panitia suang soni na ka naposom asang giat matupay sudah salunal Tuhan holan lau memuji doh pasangapon guar muda badiai
Debata Jehovah na marabasa manugijang pardosa na gudang dohami alay na badia dan goho asima roham ali Tuhan sesa masalut na dosa nami Tuhan asanong gabi pangabati dia kasih dot holong ni roham nanang si pasatom muri petuhami atong asima roham ali Tuhan jalo jala uluyma tanyang namion nau so bahu kami tuho holan mga sahor goarnya nakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Dung marende hitaan non, pinasahap ma tuamang simamora mewakili parjabu. Marende hita nomor 761 ayat 1-2. Hamu parangan dituhatai Morat mamuna tutangani Kristus sinubala bobatogi naman hangonangan iwan lagi oh hamu parangan dituhatai borhat mamuna tutong tangari taluhon hamu sinjatabi bajong-jong kon hati goran dohot damedi oh hamu barangan dituhatai borhat mamuna tutong tangani. Martang yang mahita amanginang tapasada marohata. Mole atima Tuhan di pasahat rohanami tuho siala denggan ni basam na dipakilalau kami saat tu partikianon. Hipas dohami ro tugari jaon manang pehami na pertanyaan di bagas nami masing-masing. Di leon hodo Tuhan pas ni roha di hami. Di leon hodo pe Tuhan di hami saluhuna haguguun madalani parnguluanon. Mohon tema di pasat rohanami tuho Tuhan. Ali Tuhan di bornginon pe martangi yang dohami. Tu situasi dot kondisi na diadopi hami na diadopi bangson. Terkait maut Tuhan di COVID-10 sia. Saya totong dohami Tuhan martangi yang tuho. Asaho natong capur tangan. Asaho na mga leondalan. Asaboy di bolus hami situasyon. Doho denggan. Tong mangandalhon Tuhan. Ali Tuhan pargogoy ma pamarita. Songoni nangaka para medis. Para ilmuwan. Asaboy rap dot hami. Mangulahosa marsadani roha. Tong mangihuton anjuran na ditotopon pamarita. Ali Tuhan diborngino petong dori buat kami di bagasan tamiang. Gereja nami HKBP Depok Sada secara khusus padita parhalado sudui akan mangula di Huriamon. Lehon ma Tuhan disaluhut padita parhalado hagugun lasni roha mangulahon akkasude ulahon na dipercayahon di ulahon nasida.
Asanggiat Tuhan marhite salu nai boy terdampak tu sudi akka ruasmu. Boy terdampak tu sudi akka jemaat di dia pe kami tinggal. Patubuhon lasni roha pengharapan. Terlumu bima Tuhan tetap mengandalkan Tuhan di masa-masa situasi. Ali Tuhan tongdo mertaringot kami direncana ni huriam khususnya di pospel arko Tuhan ima panitia natong mersi gugo Tuhan mengalului inganan homatong Tuhan nama dongani mapergugui saluhutna panitia tarlubuhi masaluhutna ka jemaatmu Tuhan nama ngaleor roha asanggia matutu Tuhan melalui saluhutna lamu gudang ma namanada ho marhite sudia ka pelayanan gereja HKBP Depok Sada dohot pospel arko. Ali Tuhan di partikian tongdo kami mangido tuho di masa-masa sonari Tuhan gudang do akka ulaun nami baik nama rusaha nama karejo di kantoran manang wira swasta songon itong Tuhan dia kaya nakon nami na berubah total cara marsiajarna gabi di jabu dipakilalau kami dotong Tuhan boratna mengejas boratna mengubah situasi perkarejuan nang persiajaran situasi sonarion. Alani tong Tuhan tuho mahami mengalu-alu homa nama dongani hami asa marhiti situasi Tuhan tong boy hami marlas niroha mengadopi tong boy hami Tuhan berdampak di parngolon nami tu akan atorop asa marhiti tong Tuhan holaguar muna na ditinggihon. Ali Tuhan martanya kami tong di partikianon ima tu pertumbuhan rohani ni akka ruasmu kami nabui rodison songoni tong Tuhan namar ibadah di jabu ra new normalon tong do merubah pola pandang merubah situasi nami saluhutna naoloma tong Tuhan gabi losok ni roha naoloma Tuhan matibulkan malas ni roha HP ra di pertikya songonon ma lam jonok manyan hami tong tuho Tuhan. Mangido hami tong tuho Tuhan marhite-hite to di perbadia nung adong di bagasan perdirian na masing-masing say paingot mahami. Asa unang lomos hami, asa unang ganggu rohan hami. Asa lam jonok mahami tong tuho Tuhan madohoti ibadah permingguan, madohoti pertanggiangan nang PAK ulau na asing na dipatupah huriam di HKBP Depok Sada. Ali Tuhan, satokin nai pengtong Tuhan naing merdomu sirang mahami sian ingananon, sian gereja mon, mulak tu inganan naimi, tu jabu nami. Tuho ma dipasat hami, sude perdalan nami pada mahasian naka mara bahaya. Asa pajupak kami dohot akka sude keluarga nami di bagasan las ni roha. Digijang ni salu na Tuhan disadari hamido gudang pangalausion nami nasotupa di julum jolo urasi ma hami sian akadusa hagalion nami asa unang tarabat sudah akadus asa unang tarabat sudah kapasu-pasu nalau si lehonon mude betu hami ganup marsada-sada di bagasan Kristus Yesus martangian hami tuho amin. Opat tamulai ayat sada ma tapapungu peliata. Con las liroha doa dingolukon con las liroha doa dingolukon Totong dingolukon
Mauliate goklas ni roha, maringan nolong ni Tuhan Dia. Mauliate goklas ni roha, maringan nolong ni Tuhan Dia. Mardame jalan sonang dorohako, dingolukon mardame jalan sonang dorohako, totong dingolukon. Mauliate goklas ni roha, maringan nolong ni Tuhan Dia. Mauliate goklas ni roha, maringan nolong ni Tuhan Dia. Hodo haruran di saluhut selehon-lehon nadingga dohot nasau libasa na mauliutus. Hupa saat tami masian nani lehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabi uap na hucus di julum. Pasu-pasu mai jalar moti asau perasya kami pilihan hon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap mangidoho mahita di tangiang alia manami. Alia manami na di Banua Gijang. Saya pinarbadia maguarmo. Saya Roma harajaommu. Saya saut malomo noroham di bertongon songon na di Banua Gijang. Leho matuham sedarion hanguluan siapari. Sisa malusanami songon panesanami. Idusan idongan namar dosa tuhami. Unang hami tugu tu pangujunan. Walu mahami sian pangago. Aihona punara jaon. Dot hagugun. Rodi asangapon sa liling nililing na. Asini rohani tu hata Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata amata. Dohot persauran ni tod di perbadia. Nama dongani jala masu-masu hamu saluhut na. Amin. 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 Oras meda sude. Salam Covid marida. Gogolong di Yesus dingolukon